Prito tayo isda, my idol. Ini. Lamira kayo pamahaw. Ang prito na isda ba? Parisan dayon. Kape. Yummy yummy, my idol. Oops. Oops. Lunag na to, my idol. Ang isda sa mantika. Basta brown na. Itong balihon. Para dili masunog, my idol ba? Siya? Luto na, my idol. Luto na, my idol. Hi, my idol. Maglungag mo bugas mais. Paborito ni Lula ning bugas mais, my idol. Dito na po siya. Ay ka. Paborito ni Lula ning bukas mais, my idol. Dito na po siya. Ay, nagpakatamag lutoan ni my idol. Sige, kaya ani bukas mais. Lami pagkaluto. Para lami ba? Sige, ukay. Sige, giyag. Sige, hodjod. Okay ba? Mo kang ganahan dahil si Lula. Mo ang ganahan si Lula. Basta ako na ako dire. Diyahan balay. Lamihan siya. Ako pagluto. Bukas mais. My idol, salamat my idol. Sige. Hi my idol, luto ni Lula dire my idol. Murag style sa hep. My idol, magtehop mo sa kalayo, my Unsa day nang giluto nimo? sabaw my idol. Ikan na my idol. My idol. Salamat my idol. Salamat my idol. Bye-bye my idol. Bye. Tanim saging my idol. Lagyan natin ni my idol. Pang-snack natin ni my idol. Dugay kayo siga my idol, oy. Sa wakas, my idol.